Ragsa tayo agyaman tayo binulod abyaken amin tayo dati Diyos di mo na alante ti ayat na kakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May kapito a Domingo, ti ordinaryo a panawen. Tinaysang sangayan, awagas, idawdawatan tayo, dagiti amin, a nagdapat iti sabali a lugar, ken kastamet, dagiti amin amang mangged, iti sabali nga lugar, iti balasiw tao, kang runaan na. Magtultuloy nga ti Apo idahalan na tayo, iti panagbiag tayo, tunggal matipon-tipon tayo, iti aldaw ti Apo, makisinarak tayo, kas may sa familia, dagiti agkakabsat, pinarswa ti Diyos, inispal ti Diyos, tartarabayan, paspasingpeten, paspasantuan na. Sa ganaan tayo, tibagbagi tayo, agbabawi tayo, kadagiti nagkurangan tayo, iti panagayat ken kuana, ken iti pada a tao, tapno maikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkumpesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko unay. Isong agpapakaasyak ken Santa Maria Agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasul mi, katalayan na kamamin ngay turong iti biag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Idaydayo tayo ti Dios, napnuan panagyaman, ikanta tayo ti gloria na. Gloria iti Dios, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tatao ana imbag ti panagnaknaken na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatwa, Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mi a Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatwa, sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, awaten
kadaytoy araraw mi si tutugaw iti makanawan ti Ama kaasyahan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. Manakabalin amin a Diyos, ipay mo kadi, ta iti panagpampanunot mi akanayon, kadag iti napudno kan nalintag, iti sao kan aramid, tungpalan mi dagiti makaayayo ken ka. Gapo ken Kristo anak mo kan Apo mi, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti umuna a libro ni Samuel. Dinagdagos ni Saul tinapan ijelet ang ti Zef. Kinuyog ti 3,000 a kamaenglan a soldado ti Israel tapno birokenda ni David. Simrek da David ken Abisai ti kampo ni Saul iti dayta arabii. Nasarakan da amat maturog ni Saul iti tenga ti kampo. Situtugkel ti data ti gayang na iti asideg ti ulo na. Matmaturog ni Abner ken dagiti soldado iti likmot na. Ita arabii, kinuna ni Abisai ken ni David. Iniyawat ti Dios ti kabusor mo iti panakabalin mo. Ipalubos mo nga iduyok ko ken kuana ti bukod na agayang agingga sumalpot iti daga. Maminsan laeng aduyokek, saan kon apiduaen. Ngem kinuna ni David, saan mo adangran? Awan dua-dua adusaen ti Apo ti siya sinuman amang ranggas iti pinili na nga ari. Innala nga rod ni David ti gayang ken ti pagkargaan ti danom iti abay ti ulo ni Saul, sada pimanaw ken ni Abisai. Awan ti nakakita iti naramid da, wenno nakaammo iti napasamak, wenno nakariing lakuma. Nakaturog da amin, agsipod ta pinaturog ida ti Apo iti nairot. Kalpasan na, bimalasiw ni David iti sabali a bangir ti tanap, ket napan iti rabaw ti maysa aturod. Adayo ti baet da kini Abner ken dagiti soldado ni Saul. Adtoy ti gayang mo, natanok nga ari. Insungbat ni David. Ibaon mo ditoy ti maysa kadagiti tattaom tapno alaen na. Gunggunaan ti Apo dagiti tattawa na pudno ken nalinteg. Ita nga aldaw, inyawat na ka ti Apo iti panakabalin ko, ngem di ka rinanggasan. Sika a pinili na nga ari. Ti sao ti Apo. Managayat ken manangaasi ti Apo. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Amin nga adda kanyak, idaydayaw yu tinasantuan anagan na. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Di mo liplipatan ti asina. Pakawanen na ti amin abasol ko, ken paimbagen na ti amin asakit ko. Iyadayunak iti tanem ken bendisyonanak iti ayat ken asi.
Managayat ken manangaasi ti Apo, naanos ket di agbalbaliw ti ayat na. Di na tay dusaen kas mayan natop iti basol tayo. Di na tay met balsen kas mayan nurot iti labsing tayo. Kas ti panagaddayo ti laod ken daya, kas tamet ti panangiyaddayo na kadagiti basbasol tayo. Kas iti kinamanangaasi ti Ama kadagiti anak na, kas tamet ti panangaasi ti Apo kadagiti agbuteng kenkuana. Ti maibasa na adaw ti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kunati na santuan na surat ni Adan a kaunaan na tao na paraswa a naikan iti biyag. Ngem ti maudi nga Adan isu ti espiritu amang ted iti biyag. Saan nga imuna ti na espirituan no diket ti bagi a nailasagan. Sumaruno ti na espirituan. Naaramid iti tapok ti umuna nga Adan, nagapu sa dilangit ti may kadwa. Mayarig dagiti na idagaan abagi ti tao, anaparaswa iti daga. Mayasping met dagiti na ilangitan abagi ti tao an nagapu sa dilangit. Imala tayo iti langa iti tao an naidagaan, umala tayo tumet ti langa ti tao an nailangitan. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Idir itay ti gloria. Indag kanta, Alleluia. Init bulan, indag kanta, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Idir itay ti gloria na, datay amin aparswa. Kahit daga indag kanta, Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Ibagak kada kayo nga agdengdengeg kaniyak. Ayatan nyo dagiti kabusoryo ket ipaayan nyo iti imbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan niyo dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan niyo dagiti mangidadanes kada kayo. No adamang tungpa iti maysa a pingping mo, patungpampay ti bangir. No damangala iti kagay mo, bayam nga alaen na pay tabadom. Ikam ti siya sinuman a dumawat ken ka. Ket no damangala iti sanikwam, di mo paisublin. Aramiden niyo kadagiti tattao, ti kayat yo nga aramiden da kada kayo.
No dagiti laeng agayat kada kayo ta ayaten nyo, ada aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, ayaten damet dagiti agayat kada kwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo iti imbag, ti ipaayan nyo iti imbag. Adda aya magungunayo. Uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laeng ammuyo amang isublinto kadagiti buludan da kada kayo ti pabuludan yo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol pabuludan damet dagiti managbasol. Tanam na maenda ama isublimet laeng ti ipabulod da. Sana kasta ti aramiden yo, ayaten yo ket di dagiti kabusor yo, ket ipaayan yo ida iti imbag. Agpabulod kayo ngem diyo namnamaen ama supapakan. No aramiden nyo dagitoy, dakkel to ti gungunayo, ket anak na kayto ti kangatuan na Dios. Tanaasi ti Dios, kadagiti di makaammo nga agyaman, ken kadagiti managdakdakes. Masapul amanang ngaasi kayo, akas ken ni amayo amanang ngaasi. Diyo ukumen dagiti padayo a tao, ket di na kay tumet ukumen ti Dios. Diyo ilunod ti padayo a tao, ket di na kay tumet ilunod ti Dios. Mamakawan kayo, ket pakawanen na kay tumet ti Dios. Mangted kayo, ket ikkan na kay tumet ti Dios. Sukat anan-anay nasedsed ken agliplipyas ti may pasabok to kada kayo. Tati pangrukod yo iti sabali, isuntumet ti pangrukod ti Dios kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agkakabsat ko ken Apo tayo ay Jesucristo. Naglukat ket nangrugi dagiti maibasa ita iti pagtuladan nga inparang ni Ari David, an-anupen ni Ari Saulo. Sakit tinakem ni Ari Saulo ken ni David ta agparparang nga nalalaing, pinapatay na ni Goliath. Numampay ubing, barito ararigan, laeng, nagdakkel dagiti inararamid na nga pakaydaydayawan ti Dios ken nakakitaan ni Ari Saulo nga pinalugodan, binindisyonan, pinili ti Dios amang sukat ken kuana. Nasakit tinakem na. Iti gura ken sakit tinakem na inan-anup na. Dapay na minsan ta inayaban na metlang nga nagserserbi ken kuana, pinagtuktukar na iti arpa, ginayang na. Saan nga napurwan hanga natiruan. Manipod din nga marikna ni Ari David ken naipalting ken kuanan nga tarayan na, panawan na, adaywan na. Nasakit tinakem ni Ari Saulo. Adagundaway ni David iti daytoy nga naibasa nangagantayo. Tuya na po gundaway mon, gayangem ti sumalpot nga gingganay ti daga. Ngasem na nga panangiladawan, tapno ti kasta ke nakaro nga ruden dayay sakit tinakem ken gura ni Saulo nga papatayen na ni David. Iti panangan anop na nabanbannog nagidda iti unag tirukib adda gayam dayay ni David. Pinaturog ti Apo iti nairot, gitoy nga tattao sana tatan dagtoy na po papatay mon saan. Ito tay nga makita mo ta no apay nga kasjay ti termino nga imbagana, inyawat ti Apo a Dios ti kabusor mo iti pannakabalin mo. Kung na soldado na ipalubos mo na po, iduyok ko ken kuana ti bukod na nga gayang aging ga sumalpot iti daga. Maminsan lang aduyukag, saan ko apidwaan? Ngam kinuna ni David, saan mo adangran? Awan dua-dua adusaan
ti Apo, ti siya sino man amang ranggas iti pinili na. Pinili na nga ari, anointed, linanaan ti Apo. Dahito iti nangangag, iti babakit, nga mabalin nga kagura munog sa oka ti dakes, may panggup iti nalanaan, isudaytan. Ano, chismisem ti padi, kaguram ti padi, kada obispo, agmamalas ka. Po nagswertidan, madusa ka. Ngunita, nga mabalin. Nito tiga po na nga manipod, sipod, awan ti makaiturod, nga manggura iti linanaan ti Apo. Kasi timbaga ni David, ngam ti kinapudno na, ada na isang sangayan nga grasya ti Dios pinakawan na, uray an-anupon na. Ti pa nakakita na nga pinili ti Dios, isu ti ari, isu ti agtakem, ngumiti na ununag pa'y nga wagas, makita na nga saan nga maiyataday ti bales. Idi adan ti aday yung aturod, Apo are, makitam, adaddoy ti gayang mo. Mabaling nga pinapatay ka kuman, anyan nga kintayag ken si daaw ni Ari Saulo. Gundaway nan nga nakabales, saan nga inaramid ni Ari David. Ti may kadwa nga may basa, dakamaten na, ti naggidyatan ti immuna nga adan, ken ti may kadwa nga adan. Ni Apo Isus ti maibilang nga mauawagan nga baro nga adan. Naggapo iti daga, ti muna nga adan, naggapo iti langit, ti may kadwa nga adan. Ti muna nga adan nga naggapo iti daga, insungsung na tinaindagaan, tinailangitan nga adan, umay na iyag, tinailangitan. Talaga nga ni San Pablo akit, usarin na dayta nga ladawan, tapno may pakita latta tinagidyatan, ti daan, kan manipod-sipod, nga nagbanagan ti tao, kan ti mabalinan, nga pagbanagan ti tao, gapo ken ni Apo Isus. Sa nga daluson nga palagip kan pamagbaga, dayto ibanghelyo, silpo, ti sermon, may papan kadagiti, pamagasat ken lunod, nga inyebkas ni Apo Isus. Babaan ti panangi surat ni San Lucas, dinapan nga Domingo, nga nangagantay dayta, upat, nga pamagasat, nagasat ti napanglaw, nagasat ti mabisin, nagasat ti agsangsangit, nagasat ti may rururuman. Santo, sikay pa'y may lunod ti nabaknang, may lunod ti mabmabsog, may lunod ti katkatawa, may lunod ti nasya at amin ti bagbagada kenkwana. Sarsarita da maipapan kenkwana. Nga makita tayo saan dayay lunod iso ka di ti tartari gagayin ti tao ko na to. Tata, mapan iti naununag. Amin dagitoy nga sarsaritaan ti Apo, maipapan iti kabusor, maipapan iti pamakawan. Iyawis na kada tayo, ti desisyon ken panggedeng tayo. Sano tayo nga pilyan ti naimbag, ken panawan ti dakes. Agsublilat ta, diyay kasasaad tayo kas nabunyagan nga pasurot ti Apo, kameng ti iglesia na. Mangedeng ka, siwaya-waya ka tao, pilyam ti naimbag, liklikam ti dakes. Ti panang pili ti kinaimbag, ken panagaramid ti kinaimbag, ti bugas ti amin, masapul nga adda dayto nga ayat. Iti kaunggan ti puso tayo. Ket dayto nga ayat iti Dios, ayat iti bagim, ayat iti pada nga tao, ayat pay, labsan na pay, saan lang nga dayay tao nga mga ayat, naununag nga kita ti panagayat, oray pay ti kabusor, oray pay ti manggurgura ken ka. Upat nga pagpampanunutan, manipod kadagitoy nga maibasa, awis, tinapnuan grasya nga kababalin, nagrasyaan a kababalin. Agiyaman tayo, iti pamati tayo, ada grasya ti Dios. Santay a kabailan, nga aramiden, ti adu ken amin na banag, no awan ti grasya ti Dios. Matikaw tayo maminado, pagarupen tayo nga dagiti nasya at nga aramid tayo, kada kababalin tayo, nagtao diti bukod tayo, dijay tayo nga maalilaw. Malipatan tayo, biag tayo, sagot nga inawat ti Dios, aminen, nga umay dimteng iti biag tayo,
grasya ni Apo Dios kinaimbag ken oray pay dagiti parikot, oray pay dagiti bilang tayo nga dakes, apay nga dimteng kanya dayta nga dakes, adda gapuna saan nga naggapukin ni Apo Dios tawan ti aggapuken kuana nga dakes, pinalubusan na ta alikaman dayta iti ad-adda pay nga panagdakkel, panagduras, panagnakem, panagsanto, panagsingpet. Agyaman tayo, daytoy ti pamati tayo nga nakatulikwan, grasya ni Apo Dios. Awan daytoy kadagiti daduma nga pamati, grasya ti Dios. Tinaimdaklan nga ayat ken grasya na, tinaindaklan ka naglaplapusanan nga ayat na nagbalin nga tao. Tapno ti panagbalin na nga tao, may parangarang na ti kinasya, sino na, naindaklan nga grasya. Nagpababa. Grabe nga grasya. Iti pamati tayo nga nagkristyano. Daytoy ti pamati tayo. Babaan ti panagtrabaho ni Apo Dios. Santay nga kabailan ti agayat. Santay nga kabailan ti us-usto nga mangipaay ti sakripisyo, tamasansan nga rumimbaw dayay inbubukudan, managin bubukod nga kababalin tayo. Ngamin ti grasya na intunukan, maabak di kinamanagin bubukod tayo. Ket si bubuslon nga sungbatan tayo, ti ayat na, ti ahasina, ti imbag na. No kitaan tayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, maamiris tayo di jay. No kasano tayo nga sungsungbatan, ti awis na. No danabuslon nga awis tayo, kan dagiti imposible nga aramid tayo, imposible, na intawan. Ti gagangay ti tao, ket no sinipat mo sumipat. No nagaramig ka tidakas, sumubad tidakas, dahil ti nakanat natural. Iti tao, ti grasya ti Dios, uray imposible, maaramid ti tao, aging gana ti kagrabyan nga grasya, kabailan na pa nga ibukbuk ti dara na, dagiti martir, para iti panagayat iti Apo. No kitaan tayo itataag, buo-buo nga mo repela damag, pela patayon da ka no, dagiti katoliko, agsa batista akaw, ag metodista akaw, ag born again akaw, sige da nga dakos. Matanga kalakati katoliko nga mangtaray ti pamati na, nga nga matakderan yung grasya ni Apo Dios. No matakderan tayo. Ited ti Apo, dagiti grasya nga kasapulan tayo, tapno mabalin tayo nga ibanag. Tilaeng maibanag dagiti kinaimbag. Tilaeng krus ni Apo tayo nga Jesucristo, timang waya-waya, kadagiti dakes nga pampanunot, managipapan nga kababalin, managukom, mananglais, mga nangistorya, manglalais, mangdildilaw. Nya ti daw-dawatan tayo nga babaan, ti panakabalin, ti Apo, baliwan na kumadayta, ta imbes nga dayay mangukukom, mangdildilaw, ket makita tayo, ti padatay nga tao nga kabsat tayo, anak ti Dios, kaingingas ti Dios, naparswa, ladawan ni Apo Dios. Uray pa'y makarimon, uray pa'y napno, iti panakasyudot tayo kenkwana. May kadwa, kadagitoy nga balbalakad ni Apo Jesus, masapol nga inaldaw-aldaw, nga dawatan tayo ti grasya na, tapno kabailan tayo nga baklayan, dagiti pakasuutan, ken pakarigatan. Dawatan tayo, tulungan na kami Apo, tapno maanduran mi, kas pangarigan dagiti, kabalay mo, handa nga, sumurot iti pasnek mo nga agpamati, awatem. San nga iso ti pamkwatam nga mangdilaw, mangsasao. Niyaman dagiti pagkapon, uray tay karubam, nga maumakan ken kuana, awatem. Diyan ti biag ti agasawa, mangkita tayo diyan ti biag ti agasawa, agbibiyag da iti naldaw-aldaw, iti sidong ti ayat ken pinnakawan. Ginggana nga lumalakay da, isudan to ti agkaangatan, ngam agayan ayat dalatta. Maglalo yung tuntulong na, inada! Anya ti obobra niya, how si kang lalakayan niya, bibiyang mau. Ginggana nga lumakay ken bumakda. Hindi kita ti the best nga agayan ayat, sinamit, ken the best na mala nga agsinno ka. Dalaga nga ito no, naggubat ta agasawa, ngam bilib ka mat. Ore 45 years, aga di na mo nagsina. Nagkababain no 65 ti taon da nga duwan, agsinatan. Ay, kilpasan ti nagado nga taw-tawon ti biagda. Ayat pakawan, ayat pakawan, ayat pakawan. Daytoy ti may katlo, agdawat tayo, ti grasya ta kabailan tayo, ti mamakawan.
Daytoy na maibasa ita ken namurumuran iti ayat ken pakawan. Ayatem, pakawanem. Ayat ken pakawan. Daytoy iti kasapulan tayo iti panagbiag tayo. No, awan ti ayat tayo nga nalablabos iti gagangay nga ay ayaten tayo, ta ay ayaten na tayo, mat ay ayaten tayo, dagiti managbasol, ayaten da, dagiti mangayat. Kaya mo lagi, kaya anak mo, yung mga kaya ka, may tinalablabos, manen, na isang sangayan iti pamati tayo nga na Kristyanuan, panagayat, iti kabusor. Siya sino dagiti kabusor? Nagiya nang ramid king ka nga napanglaw ka, dagiti nang ramid nga mabising ka, dagiti nang ramid agsangsangit ka, dagiti mangidadadanas. Dagiti adalan ni Apo Isus nagasat da, no aramid din daw, dati kasya kasasad da, nung tatasa na isuro, ayaten, ilalaan. Ti grasya, ti panang pakawan, kasapulan tayo. Ti sakit tinakam, ti gura, nga saan nga mapunas, dadaulan na tayo. Istorya dayta nga iladawan ti jellyfish, ada jellyfish, kanan na dati may nga bisukol ti baybay, kinan na bisukol ti baybay, napanje bituka na, alaket na rumak jay bisukol, ngam si bibiyag, dajay agbibiyag di unag ti bisukol, ino na nga kinkinan kan pinagbibiyag dajay nagunag ti jellyfish agin gana nga dinmakdakkel dajay nga bisukol jay unag ti jellyfish agin gana nga maronrono mat ti biag jay jellyfish kas jay ti pataudan ti gura sakit tinakam rorod pongtot nga dajay kaunggan tayo dadaulen na tayo. Malaksin nga kanen nakadata nga gura, kanen nakadata nga sakit tinakam, pukawen ken dadaulen naka, baluden naka. Dajay latan indulduli mo sakit tinakam mo pelang idi 1962 idi na kamang ka. Sakit tinakam mo kini katugangam dimmagapayen. Adajay lat tauneg mo nagbaling nga sa bidong binalod naka. No daguram iti padam nga tao, baluden naka, tengel naka. Isong awan ti kasiatan nga waya-waya nga dawatan tayo nga grasya nga natibker tayo tano kabaalan tayo ti mamakawan masapol nga maikat dayta tadadadaulen naka data sakit tinakam sangka nga mamakawan gapo ta pagragsakan da pinakawan mo mamakawang ka ta pagimbagam no mamakawang ka tano di ka nga mamakawan ka da jay gora yo uneg mo aming nga panono mo aming nga garaw mo apektaran dayta sakit tinakam nga di mo bulosan, tartaripatwam, tartaranem, intunukan rin mamot, intunukan di makkel nga kayo, intunukan nagbunga, dadtauneg mo, sakit tinakam, gora, dadaulen na ka, balod na ka. Amin tong agaraw mo, amin tong aramid mo. Agasem, apay nga nakaununag daytoy, ket no ni, ibagametten, ni Apo Jesus ayaten niyo dagiti kabusuryo kasano kanya ti panangipakita tayo iti panagayat agaramid kay tinaimbag ipaayan nyo tinaimbag malaksid nga ipaayan nyo tinaimbag bendisyonan nyo malaksid nga bendisyonan nyo idaw dawatan nyo kasano daytoy nagdagsenan nagrigatan nga dajay kabusor mo, dajay ay ayatem, iyarami, agaramig ka kenkwana tinaimbag, bendisyonam, idaw-dawatam, nutong pa, ipay mo pay, kawas ited mo pay, pagawitan na ka, agawit ka pay. Daytan ti pakakitaan tayo, nga dayjay gayam ti tukad ti Kristiyano, dayjay ti nakaigidyatan, ti gagangay, nga tao nga agbibiyag diti daga. Ti karit nga po Isus agsipod tapasurot na ka ited na daytoy nga karit nalablabes ka Kristiyano naununeg ka dorarigan ket mangted ka ti pagtuladan ti gagangay nga panagayat ti panagayat dagiti pagano managbasol kunana dagiti managbasol ayaten da dagiti mga ayat ka ngem sika so ano kita antay level tayo baka level na ti managbasol level ti pagano kaya mo lang yung kayat king ka awan serserbi na awang kay iskan na
Lalo no kabusor mo sa aning nga tao. Dahil iti nagdakkel nga karit nga mangmangagan tayo lata no kitaan tayo dahito iso nga masapol nga mamakawan. Manen ikedeng mo pilyam ti mamakawan. Pilyam ti agayat. May kapat. Masapol nga ibiyag tayo dahito golden rule. Kayat tayo nga aramiden da kada tayo, niyaman nga kayat tayo nga aramiden da kada tayo, aramiden tayo. Ket imbag ti kayat tayo saan nga dakes. Sut gapo na nga agbalintay kumamet nga trabahador ti kinaimbag. Nga duma-duma nga istorya nga mangriingken mangtiltil iti rupayo ti agsapa nga nakasirseryoso. Mabalin siguro umuna kita da takaabay mon iso tiladawan tay kabusor mo. Malaksin nga lagi po, lagi ti kabusor mo. Nagpaiso nga isumot tay kabusor mo, siyempre ti asawam day ta, number 1 nga kabusor ko apo ni bakit ko. Kanayon nga damdamagin na numano tinagadak. Nga muna gayam nga kabusor tayo, ti base ti amin, jay bukod tayo nga bagi. So nga, kagurgura tayo, nadaduma dagiti tao, ladawan ngamin dagiti, kinadakos tayo, dagi nga makita tayo nga tao. So nga nagdaras tayo nga guraan, ito kang kitaan tayo, agsarming tayo, da tayo magayam, ti ayan na, dayjay. Istorya, ti may isang nga pastor, pakawanam ti kabusor mo, kunana nga ikaskasaba, namin anon nga namakawan ka. Hindi kuan, itayag yuman ti imayo, da kayo nga nang pakawan, kadagiti kabusor, nagitayag damit. Aramid ko mga amangan to ko no maaramid daytoy. Idikuan na kagudwalaeng inuuli naman ayatan ti kabusor ala nayon naman itayag yuman ti mayo kada kayo nga nampakawan kadagiti kabusor yo na imado ti nagitayag nga ngani suda aminen. Idi mo din talaga nga nagisa iti pambakawan kung kanatang kadaminan. Siya sino tinang pakawanan karagit. Tas siyempre di unagan, di kaunggan, pakawanan dan. Nagitayag da aminan. Malaksid da jay kabaketan. Da naka-wheelchair nga bakit, 98 ti taon na. Isulaang ti nga nagitayagan. Nas daaw di pastor na paninasiganan. Mano ti taon yaw, 98, apaw, apay. Amo pa nga pinakawan dagiti kabusor mo. Kuna mo jay bakit? Natay da aminon. Inya kano pa iti pakawan na natay da aminon. Siya ala na dan. Siya ala tinagbiag kadakwadan. Natay dan. Nalaing mo. So makita nyo, baka da kayo nga bakit natay amin nga kabusor yun. Inya nga tamanan. So, inya dati manan. May nata. Lualo ti Irish. Kastoy kanon no agkararagda. O Dios, bendisyonam dagiti ay ayatek. Bendisyonam met dagiti saan ko nga ayaten. Kabusor. Bendisyonam met dagiti saan ko nga ayaten, dagiti kabusor ko. Sapay kuma talunagam ti puspuso da. No sana malunag ti puspuso da, lunagam ti lipay-lipay da. Tapno mabigbig ko ida, no agpilay-pilay da. Nagloko natin nga kararag niya. Nagmayat. Apolo nagam ti puspuso dagiti kabusor ko. No na malunag, lunagam ti lipay-lipay da. Tapno mabigbig ko ida, no agpilay-pilay da. Sabali, maudi. Nag-tix. Hindi ko nagsurat, tatamot ako, nag-tix nga roden. O dan, kunalantan. Ay ayatek nga bibit, kunalan. Ay ayatek nga bibit. Jak amon, ti mapaspasamak ti biyag ko. Nanipod, iti nagsinata. Impyerno aminan akasasaad ko. Pangasim bibit ko, pakawanan na agsinublianan takuman. Agpakpakawan, agsinublianan takuman. Agkurangan ti anag, kenturong to'y biyag ko. Nunasken ngagsagabaak, gapu kadagiti nagkurkurangak, pakawanan na ngampang nga asim, agsinublianan takuman, biyag ko, dungo.
ay ayateng ka tudo-tudo without prino. Pakamat atix, kuna na jay baba. Pakamat atix. Congratulations, bibit. Nangabak kagayam ti 20 million iti loto. I love you. Maya mo dayay niya. Ay di ka gasam di ka mayrano di 20 million di agpakawangkan. So lagayam nga ore dati kabusor mo agisam-isam no masaba na ka. Manipod idi mas daaw ta apay nga pimudaw ka. Kaya na nga maamuan jay sikretom ta no pumudaw mo kuma. Sala na laing no da kaya na. Dahil takot ngam. Dawatan tayo ti grasya ta mapukaw dayay. Bumaliw kumalata ad-adda ko mga di ayat sungor nga tay mangrugiti misan umay kayo agrok babag kakabsat tayo. Di pa nagbalin tayo nga anak ti Dios agkakabsat tayo may satay nga familyana ayat ti ipay tayo santay nga itulok nga tila kumpurmi nga agtalinaad iti puso tayo kada tayo nga Kristiyano ayat kumalaang ti remimbaw kararag ni San Ignacio ti Loyola kararag prayer of generosity ay ayatek nga apo isuro na nga agbalin na nabuslon iti panagayat isuro na nga agserbiken ka kas mayataday nga ramidek mangted adi mangsamir iti pategna makidangadang adi mangikan kano iti sugat agtrabaho nga di agbirok iti panaginana agtrabaho nga di agbirok iti gunguna malaksid lang iti pannakaammo nga aramidek laeng tinasantuan anakem mo. Ti panursuro tinakem ti Dios agayat tayo mamakawan tayo. Dawatan tayo nga grasya ta maibanag tayo ti agayat mamakawan agayat. Mamatiak iti Dios ama nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko unay. Iso agpakpakaasiak ken Santa Maria Agnanay na Birhen. Kadagiti amin nga anghel ken sa nagunga kumay katluada. Imulit sa dilangit ket sirutugaw iti makanawan ti Diyos Ama nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti silbiag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsekmet ti Santa nga Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbaso. Kadalam tumat panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon.